Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа телевидениетигэр Сэһэн сирэ биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. 2005 сыллаахха сэтинньи сүбэ бэһис күнүгэр ЮНЕСКО биһиги бу саха омук уус-уран айымньытын чыпчаала буолбут олоҥхобутун аан дойду улуу айымньытынан билиммитэ. Онон бу күн сэтинньи сүбэ бэһис күнүгэр биһиги Олоҥхо күнүн бэлиэтиибит. Итинэн сиэттэрэн бүгүн мин студиябар ыҥырдым Саха сирин Олоҥхо судаарыстыбаннай театрын дириэктэрин Мария Васильевна Турантаеваны. Мария Васильевна ыҥырыыбын ылынан судья кэлбиккэр барҕа махтал буолуохтун уонна эйигин дьэ бу Олоҥхо күнүнэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээтээн буолуохтун. Махтал Георгий, эйигин эмиэ бу Олоҥхо күнүнэн тиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Дьэ уонуттан үөрэн-көтөн туран эйигин ыҥырдым, тоҕо диэтэр бу бар дьоммутугар өссө төгүл билиһиннэрээри бу Олоҥхо судаарыстыбаннай театрын дириэктэрэ бу дуоһунаһын эн быйыл сүктүн. Оннук аха. Ону дьэ бу дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэрээрибин диэн, уонуттан үлэҥ-хамнаһын туһунан истээрибин ыҥырдым. Мария Васильевна, оттон бу эн Олоҥхо театрын дириэктэрин солбуйааччынан өр кэмҥэ үлэлээбитиҥ. Онон дьэ бу театр ис-тас, ис бараанын, үлэтин барытын эт хааҥҥынан билэн олороҕун. Онон бэйэ киһитэ бу халайааччы буолбутуттан биһиги үөрэбит. Махтал. Мигин 2009 сыллаахха Виталий Гаврильевич Власов уонна Андрей Савич Борисов Олоҥхо театрыгар ыҥырбыттара үлэлии. Ол хаҕана мин бэйэм атын этэлтэҕэ үлэлиир буоламмын юриһынан ыҥырбыттара. Ол юриһынан үлэлээбиппин кэнниттэн биир сыл буолан баран директор холбуйааччы буолуон дуу диэн эппиттэрэ. Ону мин иһин толкуйдуу түһэн бараммын сөбүлэспитим. Тойдахха бэйэбэр эми театр эйгэтэ чугас, Оттон олоҥхо эйгэтэ оттон интэриэһинэй бу. Ол хаҕана хаҥа барыта хамнанан, киэҥ эйгэ тахсан эрэр кэм этэ. Оннуттан хаҥа тэрилтэ, хаҥа тыйаатыр, били кыра курдук бу. Хаҥаттан тэриллэн, тэриллэн, оҥоһуллан таххара хайдаары бэйэбэр, тус бэйэбэр олус интэриэһинэй буолан онно сөбүлэспитим. Онно то хара маҥнайгыттан оттон били пиккадылы хаҥалыныаҕыттан, бастакы артыыстары ылааһынтан, бастакы испиктээкиллэри туруораһынтан барытыттан били ымпыгын-чымпыгын кыра эрдэҕиттэн диэби курдук үөрэтэн били киһи ис-иһиттэн билэр олус үчүгэй эбит онон адылах эбит. Ол иһин буттан бу билиҥҥээҥи дылы үлэлии хамныы сылдьабыт. Ону тэһин өр кэмнэргэ миигин холор бу инник үчүгэй улахан үчүгэй дьоннор уһуйаннар бу билигин Олоҥхо театрын салайааччытынан буолаллар. Итини эбэн этиэхпин баҕарабын. Чахчы бу олох суохтан баары оҥордугут. Бүтүн театры. Дьэ хаҕалыырга уустуктардаах буолуо дии. Бүтүн бу артыыстаргытын мунньаҥҥыт, хомуйаҥҥыт. Ити олус ыарахан үлэтэ. Маҥнай өттө билигин даҕаны холор ыарахаттар бааллар. Олор эн билигин хайдаа эрэ киһи били һыллар ааспыттарын кэннэ кэннин хайыһан көрдөхө холобур хибилин чэпчэки курдук. Хайдаа үлэлииргэ санааҕар оттон кыайар ин курдук буолан иин. Олор маннык кэннигин эргийэн көрдөхө холобур олус ыарахан оҕус эбит. Бардын көрдөххө, тойдоха биһи хас биирдии көрөөччү туһугар, хас биирдии испиктээкилбит бу киэҥ эйгэҕэ таххарыгар үлэ сыра бөҕө ыыппыппыт олус элбэх суолталаах эбит биир өттүнэн, онно биир өттүнэн элбэх үлэни күһэйилбит эбит. Ол да буоллар буоллаҕына бу бастакы артыыстар кэлэн үлэлииллэригэр, уонна уопсайынан бу театр бэйэтин омоонун ыларыгар аны холор аан дойдуга соҕотох театр бу. Биһи холор атын театрдар курдук били Станиславскай систиэмэтинэн дуу, ол эбэтэр ити биллэр систиэмэнэн дуу үлэлиир театр буолбатахпыт. Туора анал оскуолалаах. Анал оскуолалаах, бэйэтэ туһунан анал суолталаах буоларынан холобур олус биир өттүтүнэн ыарахаттардаах этэ. Ол да буоллар холор манна биири билитэн аһыахпын баарыбын бэйэтин кэмигэр ити Арктическай институт тэриллибитэ дии. Ити Арктическай институт тэриллибитигэр Ити институт маҥнайгы артыыстарыттан биирдэстэрэ биһиэхэ кэлбиттэрэ. Ити түөрт кыыс кэлбитэ. Ол курдук Галя Тихонова, Наташа Корякина, уонна Инга Леонова, уонна Лена Аленова. Бу кыргыттар кэлбиттэрэ хандара бастакы били хараҥаччылар курдук этэ. Онтон буоллаана бастакы кастинг оҥорбуппут. Ол бастакы кастинг оҥорбуппутугар эмиэ эбии халгыы кастина атын артыстар кэлбиттэрэ. Хэп ону бу институтка холобур буоллаана барытын бэйэтин сыратын ууран туран үлэлээбит киһинэн Степан Ильич Борисова буолар. Кини буолла бу оҕолору туойа-туойа ыллыырга, ыллыы-ыллыы били хамнанан көрөргө, оонньуурга үөрэппитэ олус улахан, сүдү улахан эппиккэ биһиэхэ байбыт буолар. Биир өттүнэн тойдох эти олус ыарахан үлэ. Олор отой ыллаабат, отой тойбат киһини ыллыырга-туойарга үөрэтэр олус уустук. Онон тохолор буолан Ати Андрей Савич бэйэтин кэмигэр ол кафедраны халайар этэ. Ол онно ити курсу таланлары ханнара бу олоҥхо театрыгар бэлэмнээн арыллыбыт курс курдук эбит. Ол иһин ити кыргыттар биһиэхэ кэлэн биһиэхэ билигин бастакы артыскалар буолалларынан биллэллэр. Оннуттан ти 12 сыллаахха кастинг буолбута улахан. Ол онно биһиэхэ талыллан ийэ олоҥхоһуттар кэлбиттэрэ. Ол курдук Валентин Гаврилович Исаков, Николай Егорович Баишев, хомойуох иһин кини күн сириттэн көрүммүтэ, ол да буоллар холор биһиэхэ бастакы артыыстартан биирдэстэринэн буоларынан баар. Ол курдук буоллаана Аан Дархан оһуохайдьыт Дмитрий Иванов холобур. Ол иһин биһиэхэ итинник интэриэһинэй дьоннор кэлэннэр, ханна эрэ бэйэбитин били тута байытан киирэн барбыттара. Оннуттан ол хаҕана эмиэ талыллан кэлбит бэйэлэрэ бэйэлэрин эйгэлэригэр эмиэ биллэр үчүгэй баай оҕолор кэлбиттэрэ. Олор билигин барыта бу олоҥхо театрын тутах артыыстара буолан күн бүгүн үлэлии хамныы дьаллар. Өлөр күҥҥэр үрүҥ түҥҥүннэр өйсүөм быстар күҥҥэр сырдык түҥҥүн быысаһыам өтөнөҕөйдоон диэммин атырбаһын саҕа андаҕары биэрэбин диэтэҕэ Инньэ диэбитигэр аһыныгас санаалаах аньыы дьырҕастай бухатыы кырдьык даҕаны бадьарай уолун өлөрөн-өһөрөн албан аатым аатырара биллибэт, суон суруом сунуура биллибэт. Онон айыы бухатыырдарын бэрт түргэнник булан биэтэ даҕаны хаҥа илиитинэн хаалбараччы анньан уҥа илиитинэн умса анньан кэбистэҕэ. Ити хас сыллаахха тэрилиннитиэтигит? Биһиги театрбыт 2008 сыллаахха тэриллибитэ. Бу кылгас кэм иһигэр эһиги театргыт дьэ балайча ситиһиилэннэ. Тыһын ситиһи бар диэххэ сөп. Ото биир өттүнэн холобур киһи били кистээбэккэ эттэҕинэ кыһыл көмүс мааскаҕа биһи иккитэ бараһыртыбыт. Иккитэ талыллан ол быһыгар буолан ити лонг листин омуктуу ааттаах били уопсай туохха киирбит финалга диэн бар дии. Ол оннука киирэһэммит биһи иккитэ киирэһэ сыппыт эмиэ. Ону таһынан буоллаҕына Японияҕа баран курстары ааспыппыт, Кабуки но театрын кытары үлэлэспиппит, Кытайга Кунсюй опера ити ити барыта классическай театрдар. Итилэри кытары бараммыт үлэлэһэн опыт атыстаһан эмиэ бэйэбитигэр эмиэ элбэх баайы ылбыппыт. Уонна бэйэбит даҕаны кинилэргэ кинилэри элбэххэ үөрэппиппит буолуо дии саныыбыт. Тоҕо кинилэр биһи туойарбытын уонна биһи хамнанарбытын, ыллырбытын истэннэр наһаа интэриэһиргииллэр этэ. Уонна буоллаана өссө ти Дьырыбына Дьырылата диэн Матрена Владимировна Корнилова туруорбут олоҥхото ити Бартыһаан диэн Нам нэһилиэгэр туруорбуппут. Ол холор Бартыһаан нэһилиэгэр маннык купольнай төгүрүк дьиэ бар. Ол дьиэҕэ турбут олоҥхобут Казаньҥа, Санкт-Петербурга, Москваҕа театральнай олимпиаданан, кыһыл көмүс маасканан уонна Индияҕа Махабхарата фестивальга баран кыттыыны ылбыта. Ол курдук хайда эрэ били түөлбэ олоҥхоһута холобур Идрихинскэй Бэдьээлэ быйыл эмиэ үбүлүөйдээх ыла. Ол кини олоҥхотун холобур киэҥэйгэ таһаарарбыттан биһи бэйэбит наһаа үөрбүппүт уонна хайда эрэ бэйэбитигэр өссө биир улахан маннык суолталаах тэрээһин буолла диэн саныыбыт. Билигин да сүрэхпитигэр холобур ол баар. Сөп, дьэ оттон билигин ити билигин Матрена Корнилованы ахтан аастыбыт. Кини бatu бэйэтэ саха академическай драматическай театрын артыыската этэ буоллаҕа. Уонна кэлин бу Олоҥхо театрга режиссерунан барбыта. Оннук. Кинилэр кини кэргэннээн Петр Баснаевтыын чөбөт биһиэхэ хаҕалаабыттара. Оннуттан бу театрбыт атаҕар турар эмиэ көтүһүү күс булбут дьоннортон биирдэстэрэ буолаллар. Оннуттан Матрена Владимировна чахчы бу дьырыбына дьарылытта аан дойдуга тахсыаҕын оҥорбута. Тойтаха буоллаана бу айымньыны хайдах эрэ били ис-иһиттэн ылларан, чөйбаатык туруоран, туох баар билити улахан тэрээһиннэргэ барытыгар кыттан, Намҥа буолбут олоҥхо ыһыаҕар эмиэ кыттан, хайда эрэ били бэйэтин улахан суолталаах тугун үлэтин хаалларбыта уонна биһиэхэ бэлэх ууммута диэххэ сөп. Ол курдук буоллаҕына биһи бу театрбыт театр буоларыгар холобур бэйэлэрин сүдү күүстэрин эмиэ билигин даҕаны көмө-ама буола сылдьар дьоннорбут Герасим Васильев дьарааһын. Ону таһынан Зоя Гавриловна Попова. Аха, ити курдук холору улахан дьоннор биһиэхэ күүс-көмө, сүбэ-ама буолаллар олус суолталаах. Холору Зоя Гавриловна Попова биһиэхэ Саха Республикатын төлөөх артыската билэҕин дии, Саха театра эмиэ. Аха, кини буоллаана олоҥхо ыһыахтарын ыытааһыҥҥа. тэрийээһиҥҥэ уопсайынан ыһыах хайдах барарыгар киниттэн күүс-көмө ылабыт. Кини буоллаана били урут бэйэтэ бэйэтин кэмигэр Ньурбаҕа, Хунтаарга эмиэ ыһыахтары ыспыт эбит. Тоҕуһун сылларга били хэбиэскэ үһүс кэмигэрин. Ол иһин буоллаана кини бэйэтин били хүбэтин аматын сир-туом өтүтүр чөбө да кэми көрдөрөн ыйан-кэрдэн биэрэр. Ол курдук холоор биһити олоҥхо ыһыахтарын тэрийэрбитигэр, били холоор итэҕэл өттүтүн эмиэ иһин таарыттаран ааһар болохпут дии. Ол иһин буолан онно биһиэхэ эмиэ хаамай улахан сүдү көмөнү оҥорор эдьиий Дора. Хэп, аны буолна итинник холоор улахан дьоннор биһиэхэ бааллар хаддара бэйэбитигэр өрөх-турах буолар. Ол иһин хаддара Оннук биһи буолла. кинилэргэ махтанабыт. Тойтаха итинник дьоннор баар буолан Кинилэр биһи театрбыт сүбэлэрэ баар. амалара, Оннук. кинилэр алгыстара. Оннук аха. Оннук. Отон Зоя Гаврильевна Попованы биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ билэҕит. Миэхэ манна эмиэ ыалдьыттаан турар. Онуттан эдэр өттөттөн кинини Бэйбэрикээн эмээхсин диэн Оннук аха. историяларга сүрүн ролун өйдүүр булуохтаах. Сөп оттон Степанида Ильинична Борисова эмиэ бэйэтэ хас да олоҥхону туруорда. Степанида Ильинична бэйэтэ эмиэ биир хаамай үчүгэй чаҕылхай спектакльлэри туруорбута. Биһиэхэ холор билигин даҕаны миһан Удаҕан кыргыттарын Удаҕан кыргыттар ити бастакы золотой маска бараһымыт итиэтэ кыһыл көмүс маска били финалга киирэммит чөбата баран кыттыыппыт. Онно дьиҥэр ылыхпытын хөпөтө. Кынан баран биһиги театрбытын уонна биһи спектакльлэрбитин уһуччу өйдөбөттөр эбитиннэрэ. Ото өйдөбөттөр диэн бутах биһи хандара ханнык да театры кытары хатан тэҥниир кыахтар хуха эбит. Оннук эбит, Аха. Тойтаха биһи били оҕолору аан дойдуга биллэр Венская опера бар ди. Ыллыы дьоннор Оннук. онньууллар. Ол курдука хайдара бассар эбит, кынама биһи опера утах болохпут билибит. Эп онно буллаана кини өссө биир турарбыт Таптал талыыта диэн спектакле. Ити ким Иона Вандросова ол айымньыта буола территория Магадан диэҥҥэ бараһдьыппыт. Ол онно эми финалга таххан грант хүүйэн чүббаатык эми көссүбүттэр. Онну көрөн бараннар эми отой бу тугуй, бу туох театрый, бу хайдах маннык оонньуугутуй диэн эми элбэх баай били критиктартан эмиэ туох баай киирбитэ. Бу хайдах маннык оҥороҕутуй диэн. Ол курдук буоллаана, холобур, Степан Ильич биир үлэтэ буоллаана пионовая беседка диэн. Ити омук, эти Кытай омуга бар дии. Кытай омугун кытары биһиги Кунсуй театры кытары бэйэбэбитин кытта доҕордоһобут. Холобур, кинилэр бэйэлэрин кэмигэр туйаарма куону турарбыт буоллахтарына, биһи кинилэр эмиэ аатырбыт ити айымньыларын пионовой беседканы, ол аатыр хахылы аттаатаха били илэ буолбут түүл диэн айымньы турарбыт. Онно Александр Дьячковский Саарын, онон Таша Корякин оонньообуттара. Сүрүн роллары Сүрүн ролларга. Ити хайдара лоокутун ньургуһуҥҥа майгынныыр хайдара айымньы. Ону ол спектакль эмиэ билигин эмиэ хөргүтэммит эмиэ олоххо киллэриэхпит. Ити адьахайдаа үчүгэй интэриэһинэй эмиэ айымньы буолан таххыбыта. Хэп оннотон бу Спенинечнэ биир бу кэнники үлэтэ кыз дебилиэ. Кини холобур сүрбэ хылнара түр бэйэтэ кыз дебилиэни оонньообут буоллаҕына, Оонньообут киһи буолла. билигин бэйэтэ режиссер быһыытынан турурда. Онно манна биһиэхэ чаҕылхай артыскалар Нюргиана Маркова, Анастасия Алексеева курдук холур кыргыттар ити ролга аһарыланнар бу билиҥҥэ дэричэккэ хайдары тиийимтиэтик уну сэнэн чөйбайдык хатанан эмиэ хатаммыт биир хатаммыт спектакльлэртэн биирдэстэрэ. Ону хадда дьоҥҥо эргэҕэ чөйбайдык киирбитэ. Ийэ олоҥхоһуттарбыт төһө хааллыларый? Биһиэхэ ийэ олоҥхоһуттарбыттан билигин үлэлии сылдьар дьоннор Валентин Гаврильевич Исаков, бэйэтигэр баараһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, Тихонов Петр Максимович, кини бэйэтэ Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх, уонна эмиэ ийэ олоҥхоһуттартан биирдэстэрэ буолар. Уонна уһуйааччы олоҥхоһут диэн бар. Кини буоллаана оҕолору, ыччаттары куоластарын туруоран тойуктуурга үөрэтэр киһи Никандр Прокопьевич Түмэпиев. Кини бэйэтэ педагог үөрэхтээх, уонна бэйэтэ хаамый биһиги тыкка дьааспыт, аҕыһынтан тахха хаастаах. Уонна кини дьэ бу артыыстар куоластарын туруорар, туруорарга үөрэтэр. Хайдах бүлөһөпкө ыллыырга, тональностарын барытын ыларга диэн. Ону кини бэйэтэ эмиэ уопсай били туохан урукка билэринэн уһуйааччы олоҥхоһут диэн. Ону таһынан буоллаҕына биһиги бэйэбит испитигэр эмиэ иһин истэһэ көрө билсэ сатыыбыт эмиэ ийэ атын олоҥхоһуттара кинилэр бары ийэ олоҥхоһуттар диэн буолбатах. Ол сэ олоҥхоһуттартан ким бар? Кирилл Никонович Никиперев Лөкөчөөн. Хэп үһэ бүлүү уонна буолна Ньурба. Ким Василий Иванович Василий Иванович Иванов кини буол Чиллэ Баһылай диэн. Кини кини бар, он таһынан буолан Дмитрий Иванович Кривошапкин бар, кини Намҥа бар, Ол курдук буоллаана Аркадий Михайлович Захаров Мэҥэ Хаҥаласка баар. Хөп ити курдук холор буоллаана кэккэ олоҥхоһуттар бааллар. Олоҥхо толорооччулара Бэһэлэйдээх баар холор Владимир Дмитриевич Давыдов, холор Данилов, холор кини баа бу Дьокуускай куоракка баар. Сыллата ти олоҥхо ыһыахтарыгар олоҥхо күрэхтэрэ эмиэ биллэрэ. Тинне саҥа ааттар игин хин балаччы тахаллара була. Ити олоҥхо ыһыаҕын уусанан тэриллибитэ наһаа үчүгэй. 2006 сылтан хаҕалан Онуттан бу Олоҥхо театра арыый атаҕар туран баран 2014 сылтан Олоҥхо ыһыахтара биһи тэрийэбит. Үрүн тэрийээччилэри Олоҥхо театра буолар. Ол ол бу холор буоллаана бу кэлин хетте хыл тэрийбит сылларбыт ырылын токуйдаан көрдөххө элбэх аат арылынна. Билигин даҕаны сарыллыахтара, ыччаттарга даҕаны бааллар элбэх дьоннор. Эп уонна буоллаана ити инник олоҥхо ыһыаҕа баар буолан биһиэхэ олоҥхону биир үксүн холору буоллаана өйөөһүн буолар биир өттүнэн уонна иккиһинэн буоллаана ити улахан дархан олоҥхоһуттарын бааллар ди холору бастыҥ олоҥхоһуттарын олор ааттара холору аттана турар итин тириһини көстүү Төйдөхө буоллаана бу олоҥхоһуттарыҥ буоллаана бээлэрэ ханнара дьиэлэригэр, били түөлбэлэригэр ин сылдьаллар бу. Онтон именно ити ыһыах буоллаана күрэхтэһэ кэлэллэр эбит. Былыр оннук ыһыахтарга эмиэ оҥороллор эбит. Сэдэх эбит, кынан оҥороллор эбит. Онно бээлэрин истэригэр били ким туох кыахтааҕынан. Били ол мас тардыһыыта ол эбэтэр хапсаҕай эрэ буолбатах. Олоҥхолоон, тойуксан, туойсан иин бэйэ-бэйэлэрин кытары күрэхтэһэллэр эбит. Онно таһаамай били сүрүннээн оһуохай бу. Ол иһин холору үчүгдүк олоҥхолуур киһи үчүгдүк оһуохайдыан эмиэ хөп эбит. То били хаха киһитэ талааннаҕа талааннаҕа хүр туох бу. Дэгиттэр талааннах. Дэгиттэр талааннах бар этинэ. Олоҥхоҕо бу институт игин өттүттэн холобур көмө бар. Бар. Биһи олоҥхо консультациялыыллар. Бар. Дьэ биһи олоҥхо институтун, олоҥхо ассоциациятын кытары, олоҥхо киинин кытары күүскэ отой чугастык үлэлэһэбит. Олоҥхо институтун салайааччыта Руслан Николаевич Анисимов кини биһиэхэ ити оҥорор ыһыахтарбытыгар барытыгар методическай били көмө быһыытынан уонна уопсайынан били наука өттүтүнэн хайдах киһи эмиэ көрөрүн иин барытын истэн курстары ыытан эмиэ холор ыкса үлэлэһэ олоробут. Онтон булаана ити дьону сэргэни кытары үлэлэһэҥҥэ Олоҥхо ассоциациятын Феврония Васильевна Шишигинаны кытары үлэлэһэ олоробут. Оннуттан бэйэбит испитинэн Олоҥхо киинэ үлэлиир. Биһиэхэ Олоҥхо киинэ түөрт сыллааҕыта көһөн кэлбитэ. Онон билин Олоҥхо театрын иһин Олоҥхо киинэ үлэлии олорор Захарова Агафья Ребевна салайааччылаах. Ол иһин биһиги наука да өттүтүнэн, методика да өттүтүнэн, бары өттүтүнэн били көмөлөөх улахан били улахан көмөлөөх дьоннорбут биир өттүнэн. Ото Мария Васильевна, хаха дьоно өттө истэн билэн олордохторо, бу биһиэхэ бу Туймаадабытыгар Дьокуускайга хоторуттан улахан олонхалайын диэн оттон боростуойдук этэллэр норуокка дьиэтэ уота уораҕайа дьиэ тутуллан эрэ диир. Дьэ ону ити туһунан кыратык биһиэхэ хырдат эрэ. Ити биһи ытык эбэбит Сайсары кытылыгар тутулла турар биир улахан уораҕай. Механабар аан дойдуга хоҕотох инник уораҕай бар быһылаах. Ол да буоллар биһиги ураҕайбыт олоххо киирдэҕинэ, биһиги холобур бэйэбит аҕа баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев көмөтө олус улахан. Онон холобур кини эппит тыла олоххо киирэн, уопсайынан ити үлэбит хаҕалана турарыттан биһи наһаа махтанабыт. Оннуттан ити ураҕай киирдэҕинэ холобур бүтүн саха норуотугар, бүтүн биһи бу бэйэбит Сахабыт Республикатын олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар барыларыгар улахан бэлэх буолуо этэ. Холор өтө дүүбүт олус ыарахан диэн этэллэр, бу билигин хаччы суох кэмигэр диэн этэллэр. Ол да буоллар киһи инникитин токуйдуохтаах. Бүгүн суох буоллаһасын баар буола холоор биир өттүнэн. Уонна киһинэн тохолор ити уораҕай туох баар бу хахайрер баар олоҥхону таптааччылар олоҥхо эрэ буолбатах. Уопсайынан бу культурабыт инники хайдах хайысханан барыахтааҕа, хайдахтааҕа барыта түмүллүөхтээх. Ол аата буолла холобур ити дьиэҕэ биһиги ити холобур улуустарга баар олоҥхо дьиэлэрэ буоллун, улуустарга баар холон норуот театрдара им бааллар де. Олор им барыта кэлэн кэлэн үчүгэй көрдөрөр хирдэрэ им буолуоҕа инникитин. Онно то биһи бэйэбит олоҥхобут театра олоҥхобут ЮНЕСКО таҕыста ди. Олор олоҥхобут ЮНЕСКО ЮНЕСКО курдук улахан таһымҥа таххыбыт холобур бэйэбит билинэр аан дойду барыта билинэр олоҥхото дьиэлээх уттаах буолуохтаах. Ол иһин буолаана холобур биһи интибит олоххо киириэхтээх баҕайахылынан онно да эрэни күтэбит уонна то ол киирдэҕин эмиэ бар дьон сэргэ мунньустар эпикэллы кыдьаҕастыын эдэрдиин оҕолуун уруулуун бары сылдьар сирдэрэ буолуохтаах. Ити уораҕайга эһиги бэйэҕит баар буолаҕыт өссө ыаллаһаҕыт Биһи буолла ити уораҕайга хастаҕын тэлдэ киириэхтээх. Ону билигин тиһэх испииһэк өссө оҥоһулла илик. Ол да буоллар биһи билэрбитинэн Олоҥхо театра уонна филармония, саха филармония бааллар. Бу икки тэрилтэ чопчу бааллар. Атын тэрилтэлэр ханныктар киирэллэрин эмиэ халгы быһаарыахтара. Тоҕо диэтэххэ, улахан тэрилтэ, олор дьиэтэ-уота уорҕайа улахан дии. Ол иһин буолан эмиэ санаабар оттон өссө быһаарыны ылыахтара хайдах буоларын. Оттон биһи бэйэбит культурабыт министерство эмиэ бэйэтэ эмиэ көрөн-истэн оттон быһаарына олорор, олорор хайдах буоларын. Бастатан туран холуур биһи махтаныы диэбит Андрей Савичка уонна Анатолий Павловичка. Той да хабылаан Андрей Савич бэйэтин кэмигэр холуур бэйэтигэр күүс эрэ ханаалынан туруорсан туран оҥордоҕо дьохлор бүтэлтэни. Ити бастыкта онтон булаана иккиһинэн булаан Анатолий Павловичка улахана кини халаяччынан олорбута. Холуур онно биһитини холор бу эдэр театр диэн холор хэнэбэккэ уонна чөббаатык били оҕолуу аҕалыы сыһыаннаах холуур дьылар буттара мичүйд. Ол иһин биһити кыракый хаалаттан аччыгый хаалаттан. кэҥээммит, киэҥ эйгэ тахсаммыт, холор билигин уже Кэҥэттэ кэҥээн иһэбит дии. Борбуйбутун ыламмыт иһин уже тухтаан эрэбит. Атахпытыгар туран эрэбит диэххэ сөп. Онтон буоллаана эти билигин ол барбыт аччыгый хаалыбыт биһи барбыппытын кэннэ ремонт оҥостон бу алампа хаалым буолла. Ону Алампадис Иванович Софронов Саха театрын төрүттээччи холор аатынан чөй баайы чөкө баайы чөбө зал бар буолла. Олор урут биһи олорбут хаалабытыр. Оннуттан не тохторон эттэхэ Алампа премиятын туһунан Ада Федоровна бэйэм ыйтаары олордум. Ону те бэйэҥ кэпсээ, баһаалыста. Отто Алампа премията биһи китинчи уонаҕа сыллааха бу айар союзтар бааллар дии. Ол сен баһаҕарыйар суруйааччылар буоллун, театр союзтара буоллун, художниктар буоллун. Олор буолан чөбөтүк түмсүбүппүт. Ол ыччаттара буоламмыт. Ону түмсэн бараммыт бу Алампа кэриэһэ бар дии. Ытык кэриэһин эмиэ хостоон ламмыт аахпыппыт. Ону чөбөтүк ааҕан бараммыт буолана. Чоттон холобур наһаа да государственный буолбатар Алампа норуокка чугас киһитэ буоллаҕа диэтиммит норуот премиятын олохтуурга ханамыппыт. Уонна ол бириэмийэбит номнуо быйыл үсүһүн туттарар. Үһүс сылын туттарар. Алампа бириэмийэтин диэт хайдах туохха олохтуулларый? Тугу гыммыт киһиэхэ? Алампа бириэмийэтин буоллаана биһи билигин бу үһүс сылбытын олохтуубут дии. Онно биһи билигин Алампаҕа, Алампа үлэтигэр кини оҥорбут били үлэтин, дьыалатын диэбиккэ дылы халҕааччыларга олорго туттарабыт. Быһаччы Алампаҕа сыһыаннаах. Хо быһаччы Алампаҕар диэн буолбатах. Тоойо Тахавалана Антиподис Иванович Софронов Алампа бээтин кэмигэр бу ааспыт үйэ хаҕатыгар культура, искусство хайдыытыгар хаамай улахан сүдү эппиккэ улахан суолталаах үлэни кини ыыппыт эбит. Ол сена маны сыныйан көрдөххө. Элбэх биһи холор улуу чулуу дьон убайдарбыт бааллар Дьөксөкүлээх буолан Ойуунскай буолан кинилэр бары Алампаны кытары алтыспыт киһилэр. Онно буоллаана холоор биһи сыраайы тоҕус тосхол диэн оҥоробут. Алампаҕа сыһыаннаахтара оҥкобут хылтан хыла элбээн иһэр. Холоор буоллаана Алампа Саха театрын бастакы директора буоларынан биллэрди. Саха театрын тэрийсибит киһи. Ити бастакыта. Иккиһинэн Национальный художественный музей фондатын Ойуунскайдааҕы кытары бииргэ аҕалаабыттар. Хомойуох иһин буолна кини репрессия түбэспитин кэннэ ол музей арыллыыта буолбута эһэп. Ол курдук саха киинэтигэр эмиэ сыһыаннаах. Бастакы киинэ көрдөрөр ити туох киэнэ эмиэ кини халаяччытынан үлэлээбит. Бастакы хаһыат Манчаары хаһыат Бастакы Манчаары хаһыат эмиэ кини. Чолбон сурунаал эмиэ кини. Ол иһин туох баар бу культура искусство эйгэтигэр барытыгар бар. Бастакы критик кини. Бастакы драматург кини, бастакы эпикалы бэйиэт суруйааччылартан эмиэ бэйэм билэн бастакыннан кини буолар. Хэп ол иһин буолаана хайдар эти Алампа бириэмийэтэ били анаммыт дьонноро били союзтар бары түмсэллэр. Онтон били экспертнай били туох сүбэ бар. Ол сүбэ буолаана быһаарынан бу дьоннору бигэргэтэр. Алампа холобур төһө даҕаны били хаан уруу били оҕото оҕун да иһин ол да буоллар кини били кынчыкты айымньылара уонна тобу холобур кини бириэмийэтэ даҕаны уопсайынан төрүттэнэн кини аата хола үйэлэргэ аатырай диэн эрэнэбит. Мария Васильевнаттан олоҥхобутугар түнүннэххэ. Эссе хайдах киһи холобур дьэ бу олоҥхо тыйаатыра, уонна саха киэн туттуута олоҥхо өссө салгыы сайдарыгар эн тугу көрөҕүнүй? Биһиги Олоҥхо тыйаатыра испэхтээх уонна тоусана диэ уопсай тэрээһиннэр эрэ буолбакка эрээри, төһөтүн да иһин били тугу урукку уруккуттан хаалбыт ньыманы олоҥхону толоруу ньыматын эмиэ дьаһайдьахтаах. Ону биһи бу тэрээһини буллаанан бу аҕайахыллаахтан киллэрдибит. Билигин биһиэхэ хас биирдии артыыс олоҥхону толорор буолуохтаах диэн. Оннук кыал-хорук турар. Ону холор итини эмиэ били уруккулуу дии саныыллар дьоннор. Кынан бэт уруккулуу буолбатах. Тойотаха буоллаана урут ол олоҥхоһуттар сылдьыбыттара баар буол. Ону истэн хаалбыт дьоннор билиҥҥээҥҥэ ыллаҕына өһөҕөллөр, махтайаллар дии холобур. Ол аата бу олоҥхо дьону били нууччалыы эттэххэ воображение төбөтүн үлэлэтэригэр улахан сүдү күүс буолар. Ол иһин буолан сорохтор этэллэр дии олоҥхонон ыраастанабыт, олоҥхо биһиэхэ киэҥ эйгэни онуман арыйа арыйын диэн хэп. Ол курдук буолан холор олоҥхону толорор киһи ити тыһыынчаннан устурука дии. Холор ыллын да толорор олус уустук. Ол да буоллар итинниккэ холобур үөрэнэн эрэллэр. Ол курдук биһиэхэ холобур билигин толорооччулартан ити олоҥхоһуттар аахпатаххына үс даҕаны Хүрбэччэ киһи буолан эрэр. Биирдии онно ити хайын ыһыахтарга олоҥхо ыһыахтарыгар ин кыттыыны ылаллар, ин хайыыллар хэп. Уонна оттон мин санаабар буолана олоҥхо аан дойдуга тахыстаҕа дии уопсай бээтин бээтин быһыытынан. Онтон билигин биһиги театральнай искусство быһыытынан таһаарыахтаахпыт биир биир хайысхата. Ол аата биһигини холобур аан дойдуга билинэр буолуохтаахтар. Биһи ол онкобутун ситиһиэхпит. Тойтаха буоллаана бу маннык феномен маннык көстүү, олор буолуна чахчы били хэдэх. Холор буолана билигин Англияттан биһиэхэ эрийэ олороллор. Уонна этэллэр, эһи хайдах тэриллибиккитий, туоххутуй, бу эһи ыллыыргытын иһиттибит, ити тойугунан кэпсэтэҕит, ити барыта биһиэхэ олус интэриэһинэй, ити хаһан буолбутай. Ол аата буолан олоҥхону холор биир өттүнэн наһаа былыргы дииллэр, архаика, кынамба биир өттүнэн олус аныгы. Ол иһин кини чахчы өссө даҕаны сүүһүнэн сылларга актуальнай буолуоҕа, өссө салгыы бара туруоҕа. Уонна оттон холор буолан олоҥхону маннык ис-иһиттэн үөрэтэн көрдөххө кэпсии тугун хайаатахха барыта космос атын эйгэ диэбит курдук. Отен тугу да истээччигин ду, дьэ бу холобур олоҥхо диэн оттон биир артыыс били театр одного артиста диэн этэллэр диэн биир киһи олоҥхолоон ол ону биһи истэр этибит диэн ону хайдах дьэ театр оҥорон кэб элбэх киһи бу кыттарый тоҕо театр оҥорон кэбистэр диэн истээччиин дуо отту Истэн, итинник баар, итинник наһаа элбэхтэ бар. Ол эрэн буолан ити хоччо историяны билбэт дьоннор этэллэр эбит. Тоҕо диэ. Былыр-былыргыттан даҕаны олоҥхону хастыы эмэ ролларынан үллэстэн, үчүгэй олоҥхоһуттар көрүстэхтэринэ олоҥхолууллар эбит. Бэйэ-бэйэлэрин кытары. Ону өссө 1846 сыллаха Мендендорф фуруйан турардаах бээтинэ үлэлэригэр холобур. Вот эти били хурукка киирбит тугунан. Ол иһин буоллаана уонна сэнэн ти оролларынан арахсан толороһуҥҥа холор ол биир киһи даҕаны толорорго үчүгэй буолаата бу киһи хүдү улахан талааннаах киһи буолан кини куолаһын уларыта уларыта ыллыыр. Араас оролларга. Аха. Ол курдук онтон буоллаана били оролларынан үллэстэн толороһуҥҥа эмиэ холор биирдии үс олоҥхоһут холор толороллор буону биирди киһиэхэ иккили үстүүһүн биир түбэһэр эбит. Эп ону ол били хыына ин хох буолаҕана көмүлүөк оһохтааххын холор уот бар кыратык уонна звуковой били тыас-уус сопровождениета диэбит курдук хомустааххын холор ол эбэтэр кыллааххын ол онон били онньооннор хайааннар дьону эргэни били эргэхситэллэр эбит. Оннотон 1978 сыллаахха биир интэриэһинэй конференция буолан ааспыт Дальний Восток диэн бу бу биһиги Дальний по Дальнему Востоку диэн аахпытым кинигэҕэ нууччалар нууччалыы статья киирбит этэ. Ол онно буоллаана Отолонхо к новой опере диэн үчүгэй интэриэһинэй статья бар этэ. Ону туох түһүрүбүттэр этэ. Олоҥхо бэйэтин интэриэһинэй били нууччалыы эттэхэ многообразията элбэҕинэн сибээстээн уонна театрализованнай каноннар бааллар диэн театр били туга бар зачатки театрализованных канонов диэн ол иһин хайдах даҕаны театртан маннык туора туруохтаах этэ диэн. Ол курдук буоллаҕына Саха театрыгар бастакы ити олоҥхолор турбуттара дии. 1906 сыллаахха бэрт киһи бэрит бэргэн ити Охлопков туга олоҥхото ол ол онно күлүмнүүрдээн бэйэлэрэ онньууллар. Күлүмнүүр аһа ити Ионова Андросова ин бэйэлэрэ олор аатырбыт билэ олоҥхоһуттар деятеллэр ин улахан аҕалар хэп. Өксөкүлээх ин олор Алексей Алексеевич Кулаковскайда эми олоҥхоҕо отой Арба. бэйэлэрэ онньууллар. Хаарскыта баар эти. Бар. Аннык. Аха хэп. Аннык. Ол иһин ол сылтан хагалаан холобур ити бэйэтин историятын Саха театра холобура онто ол хаҕаттан ааҕар дибит да. Хэп онну буоллаана итинник курдук холор интэриэһинэй туохтар бааллар. Ол иһин театр уонна олоҥхо ити бэйэтин кэмигэр ото бэйэтин хаҕалыныыта эрэ буолла ол онтон иһин бир көссүөхтээхтэр эбит. Ол курдук буолаана 65 сылын ыраат түтүөр. Бу эһиил 65 сыла буолар. Дьулуруйар Ньургун Боотур айымньыны Местников Василий Местников туруорбут олоҥхотун Москваҕа ити Немировича Данченко диэн туруорбуттар этэ. 65 сылын ыраат түтүөр. Василий Местников диэн ханатыахын доҕоттор биһиги Советский Союз народнай артыыһа. Оннук. Саха театрын режиссера. Кини хомойуох иһин күн сириттэн эрдэ баабыран хаалбыт. Ол да буоллар кини бастакы ити хүлдээн тирэһини олоҥхолоттон Ньургун Боотур холор кини туруорбут. Бэйэтин кэмигэр ону ити Марк Жиркову кытары чөй баата кэми үлэлэһиннэр Эти эмиэ хроникаҕа бааллар дии. Бааллар. Эти Местников туруорута буоллаҕа. Аха, Местников туруорута. Ити холор интэриэһинэй бай, итинник ылан көрдөххө, оннуттан Туйаарыма кону адаптациялаан биэрэрди. Бэйэтин кэмигэр ити холор Ойуунскай Туйаарыма кутун ким уонна буллаана ким Сорно Муллаан ити ити уопсан ити Ньургун Боотуру били либретто оҥороннор били оҥороннор опера уонна народный били тойук кылыһах ол онно көстөр маҥнай. Аха, ону хайдар ити интэриэһинэй баа холобур көстүү. Ол курдук холобур буоллаана ити ити Берет Берген ханан кэллэхэ холобур Александр Николаевич Жиркова эми ханан кэллэхэ хөп холобур кини буоллаана бэйэтин кэмигэр эмиэ историк киһи быһыытынан үчүгэй хасыһан уонна то кини бэйэтин эмиэ кылаата олус улахан сүҥкэн холор бу культура уонна искусство сайдыытыгар ол курдук холор ити били антологияттан ити биһи барыта Саха театрын антологиятыттан билэбит ити били үс томнаах кинигэ тахсыбытыттан аха үйэлээх кинигэ үйэлээх кинигэ ити кинигэлэргэ холобур элбэх били киһи билбэтин билэр уонна элбэх били тыы бу кини эмиэ артыыстыы сылдьыбыт эбит диэн били холобур кэлэр. Итиннэттэн Александр Николаевич Жирков оттон оннук өҥөтө улахан. Өҥөтө улахан аха. Ол иһин холобур итинник дьоннор баар буоланнар бэйэлэрэ театрга искусство бэриниилээх дьон баар буолан холобур биһи билигин элбэҕи билэбит. Онтон былыр холобур алаас лааһынан олорор эрдэххэ оттон ол биир олоҥхоһу кэлэн олоҥхолоон ааһар диэн биһи өйдүүрбүт буолуо уонна тоҕо олоҥхобут билигин тыйаатыр буола үүнэн улаатан сайдыбытыттан киһи үөрэр эрэ буоллаҕа сибииринэн аны кэпсэтиибитин арыйда маннык кыратык халайан биэрдэххэ хайдах буолуон сөбүй Мария Васильевна те Гомер аатырбыт отон те Троята бар хепта Онно учуонай Генрих Шлиман бу Трояны дакаастаан чахчы маннык куорат баар эбит диэн дакаастаан турар. Хепте, течи айымньыттан таһааран. Биһиги олоҥхобутугар эмиэ туох эрэ кистэлэҥ туора күлүүс баар буолун дии саныгын да. Баар бөҕө булла. Баар бөҕө, тоҕо диэтэххэ буоллаҕына Чинчийдэххэ. Чинчийэн көрдөххө оннук. Түөлбэ олоҥхолоро диэн бааллар дии холобур. Ол түөлбэ олоҥхолоругар бэйэлэрин холобур бу төрөөбүт алаастара, бу маннан ааһар били холобур үчүгэй интэриэһинэй эбэлэр, олор им барыта хурулла сылдьаллар эбит. Инник экспедициялары оҥорон көрдөххө, мин санаабар биһиги бүтүн саха сирин эрэ буолбакка, аан дойдуну барытын булуохпутун сөп. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, иннэ ойууланар холобур Тибет да хайалара баар буолуохтарын сөп. Индия даҕаны дойдулара баар буолуохтарын сөп. Ити байҕал, Улуу байҕал, Байкал күөл да баар буолуон сөп. Ол курдук Алтай хайалара да баар буолуохтарын сөп. Ол аата буоллаҕына биһи олоҥхобут били аһара киэҥ бу. Кини буолла холор бу биир эрэ сиринэн буолбакка эрээри, муҥурдаммакка эрээри, холор аан дойдунан били улахан бухатырдар бааллар эти улуу бухатырдар. Олор били эпика сири дойдуну хайаны тугу барытын атыылаан хаама сылдьаллар. Ол курдук эбит холобур. Оннотон өссө буоллаҕына интэриэһинэй диэн буоллаҕына олоҥхоҕо бу үс дойду диэн көстөрдө. Ол быһыгар буоллаҕына космос эмиэ көстөр. Итин ха интэриэһинэй. Холобур, бу планетаҥ бар система, солнечная система ди күн туга бар ди, ол барыта ойууланар. Ити хайдах бу былыр сурук-бичик хуоҕар холор бу эпикерлы улахан үөрэҕэ хуох оҕонньоттор бабушкалах эбээхиттэр холоор диэбикерлы олоҥхоһуттар хэп кинилэр хайдах били ону барытын билэллэрий уонна Хас планета баарын. Оннук. Аха. Уонна хас сулус баарый. Күнү кытта ааҕаннар тоҕус тиэн ити Оннук. ааҕыллар. Ол бар. Аны булланы ити инрас холлор нучалы таха созвездиялар диэн бааллар ити уосанын куйаар биле эттиктэрэ. Ол ону барытын билэллэр. Уну ол оҥкор барыта хурлар. Хайта билбиттэрэ буолуой дии. Дьэ, ол бар. Балаҕаҥҥа олороннор. Оннук аха, ону булланы ити туох диэн дии. Били балаҕан иһиттэн олороннор көмүлүөк оһох оттатыар олороннор кинилэр космоһа кытары маннык хибэстэхтэр диэн. Адар интэриэһинэй ба. Ол иһин миһанабар буоллаана итиннэ охолор ол сир сир уот эрэ буолбакка эрээри өссө элбэх атын кистэлэҥ эмиэ бар буолуон сөп. Ол ону оттон чинчийэр институт бар, холобур блин Улахан института, онно сыанан бу бэйэлэрэ даҕаны биирдилээн эмиэ чинчийээччилэр эмиэ бааллар. Ону миһанабар өссө даҕаны элбэҕи интэриэһинэй биһи билиэхпит. Мария Васильевна, бу эн үлэҕин сөбүлүүрүҥ олох хараххар олоҥхону кэпсииргэр олох хараҕын уоттанара умайара тута көстөр хэптэ. Чэ, ити биһиги олоҥхобут туһунан. Бу мин дьоҥҥо эргэҕэ бу Мария Турантаева диэн киимин эмиэ билиһинэриэхпин баҕарабын. Бэйэн тускунан кыратык кэпсии түс. Чэ, эн маарыын эппитин кэпсээн кэпсэтии хаалынтыгар бу театрга чугас сыһыаннаах буоламмын диэбитин. Онно биһиттэн этиэххэйин дьэ бу Хаха театрын талааннаах артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Геннадий Турантаев кэргэнэ буолаҕын. Дьэ, хайда билсибиккитэ тобука Москваҕа буолуо? Аха, биһи оттон биһи китинчэ тыһынча тоҕус тоҕон аҕыс сыллаахха Москва билсиппит. Үөр оскуоланы бүтэрэн бараммыт, мин бэйэм үһэ бүлтэн түртэхпин. Онно Михаил Андреевич Алексеев оскуолатын бүтэрбитим тоҕон аҕыс сыллаахха. Оннуттан олоҕана Василий Сафронович Долгунов диэн биһи директордаа этибит. Ол Василий Сафронович биһитини күскэ нуччалыы таха мотивациялыыр этэ. Өскөтүн үөрэххэ киирбэтэххитинэ отой линейкаҕа барыстен турдахтарына аккытын ататылыахпыт диэн. Оннук баар этэ. Ол үчүгэй этэ биһанабар тойдах ол иһин буолана биһи кутталы кытары бары үрдүк үөрэххэ киирэр этибит. Аны хыл хорук диэн туох диэн этэ. Киин куораттарга киирэр. Хайаан да киин куораттарга. Киин куораттарга диэн. Новосибирск, Хабаровск, Москва, Санкт-Петербург, атын дойду тахарбах өссө диэбит курдук. Ол иһин хадара онтон били тейде тейде били кынаттанан оннук Москваҕа мин үөрэххэ киирбитим. Ол Москваҕа үөрэххэ киирэрбэр арай күһүн билбитим мин икки одноклассникым бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрим эмиэ Щепкиҥҥэ киирбиттэр. Уонна биһи бары биир күн көтөр буоллубут аэробуһунан. Ол курдук мин бииргэ үөрэммит оҕолорум Холо Лена Маркова уонна Руслан Тарховскай. Биһи биир оскуолаҕа биир кылааска үөрэммиппит гимназияҕа эмиэ. Хеп, онтон булана дьэ бу көтөн тиийдибит, ол онно көрө көрө көрбүтүм эмин генаны. Улахан бай уол диэн тыы туох да улахан киһитэ дии санаабытым испэр. Ол даҕаны гена улахан бөдөҥ этэ. Онтон булана Москваҕа тиийэн ол бастакы курстан просто көннөрү билстэхпит уопсай туохха. Онтон билсэн иккис курстан доҕордоһон барбыппыт, оннуттан Манна кыратык өссө эбэн биэриэххэ, оттон көрөөччүлэрбит өйдүүлэрин курдук, эн экономист үөрэҕин үөрэммитин да? Мин буолаана Москваҕа. Москваҕа. Аны ин эми тэҥҥэ артыыс үөрэҕэ барбыты билигин өйдүү олороллор булу. Мин буолаана Щепкиннары кытары бу эдэр саһама стадия студент бу бэһис студент. Күннүр хаха олоро бары көрсөҕө. Ол онно билсистэхет. Онтон буолаана мин бэйэм экономическай үөрэҕи бүтэрбитим, Потреб кооперация университетын. Ол онно 5 сыл үөрэммитим. Ол кэнниттэн манна Дьокуускай куоракка кэлэн бараммын юридическай бүтэрбитим. Ити экономика-правовой институтка. Онтон буоллаана бу Лера тугу бүтэрбитим. Высшая школа инновационного менеджмента при главе диэн. Оннук уонна бу билигин Хотугулуу Илиҥҥи университетка үөрэнэ сылдьабын магистратура үөрэҕэр народная художественная культура диэҥҥэ Илларионов Баһылай Баһылаевска. Онон бу билигин эмиэ устудьуоммун. Отон дьэ бу Геннадийдыын дьэ икки айар куттаах дьон хайдах олорорго хайдаҕый? Биһиттон ыал буолан олорбуппут номнуо хүрбэ ыла буолла. Кырдьаҕас ыалларбыт биир өттүнэн. Оннуттан бэйэбит соҕотох кыстаахпыт, муннубут бүөтэ. Кыдаана диэн ааттаах, бу уһаччы оскуола үөрэнэр. Оттон киһи бэйэ-бэйэтин кытары өйдөһөр уонна били өйдөһөбүт, тойтаха биһи биирэйгэ үллүүбүт, уонна бэйэ-бэйэбитин ситэрсэн биэрэбит. Биир өттүнэн, онтон холобур кини атын театр, мин атын театрбын, онон холобур биһи ханан даҕаны били биир өттүнэн били алтыспаппыт, биир өттүнэн. Аны биир өттүнэн була эмиэ да иккиэн искусство диэн курдук, аха, биир өттүнэн буолна холобур ити искусство, холор айар үлэ өттүтүгэр холобур эмиэ сүбэлэһэбит. Ол да буоллар бэйэбит испитири чуба били туохтаах быраабылалаахпыт, били үлэ кыһалҕатын, ол эбэтэр дьиэ кыһалҕатын үлэҕэр таспаккын, үлэ кыһалҕатын дьиэҕэр таспаккын. Дьиэр кэллэхэ дьиэҕин, холобур бэйэҥ кэргэҥҥин, маама ийэҕин, там оннук курдук онтон буоллаҕына үлэҕэр тиийдэхэ атын холобур оннук буолар. Дьэ, хомуйуох иһин оло бириэмэбит бэрт түргэнник бүтэрэ тиийэн кэллэ. Онон Мария Васильевна бу дьэ сүрдээх үчүгэй кэлэн сэһэргээбиккэр махтанабыт уонна оттон бу олоҥхобут барахсан саха киэн туттуута чэ биһиги өлбөт-сүппэт үйэлээх айымньыбыт этэргэ дылы олоҥхо курдук бэйэтин этэрин курдук дьэ уһуннук-киэҥник сайда турарыгар эн бэйэҥ кылааккын киллэрэ сырыт диэммит биһиги баҕа санаабытын этэбит. Бэйэҕэр чэгиэн доруобуйаны, ситиһиини, дьолу, соргуну баҕарабыт. Махтал. Эһиэхэ эмиэ бу билиҥҥи кэмҥэ эппиккэ туран чэгиэн доруобуйаны Оннуттан Хаамы главное доруобуйа билигин. Оннук чэгиэн буолун, дьоллоох буолун, ситиһиилээх буолун. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ ыалдьыттаата Олоҥхо судаарыстыбаннай театрын дириэктэрэ Мария Васильевна Турантаева. Болҕомтоот иһин ис сүрэхпиттэн махтанабын уонна эһигини күндү көрөөччүлэрбин кэлэр Сэһэн сирэ биэриигэ ис сүрэхтэн долгуйа кэтэһэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри.